kampung cari seorang pengembala kambing. Cari seorang pengembala kambing, berzina dengan pengembala kambing tersebut. Sampai perempuan ini hamil. Nah, disinilah doa daripada seorang ibu kabul. Perempuan penzina tadi, dia kabarkan dengan orang kampung bahwasanya anak yang ada di dalam perutnya ini ialah anak Juraij, ahli ibadah yang selalu beribadah siang malam, tak tahu apa ibadah kerjanya. Ini anak Juraij. Orang kampung mendengar kabar fitnah macam ini, habis rumah Juraij dihancur, Juraij dipukul habis-habisan oleh orang kampung. Orang itu mana tahu? Begitulah manusia nih, ya Allah, tabarakallah. Idza ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu dalam Quran. Apabila datang satu kabar, apabila datang satu berita kepadamu yang belum jelas ceritanya betul, fatabayyanu, kata Allah, perjelas dulu. Jangan sembarang vonis, jangan katakan dengan tahlil arwah haram, jangan mengatakan ziarah kubur haram, jangan mengatakan ini haram, ini bid'ah, ini sesat. Tunggu dulu, tengok dulu, fatabayyanu, perjelas dulu apakah betul ini sesat atau tidak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini saya minta maaf nih menjerit-jerit sedikit, ada masalahnya. Biasa orang muda, tuan. Orang muda memang semangatnya masih kuat. Umur 31 tahun. Anak baru 2 orang, istri baru 1 orang. Makanya masih muda lagi. Alhamdulillah Allah bagi kesehatan, keafiatan, boleh mengajar dan berkongsi ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang sayangnya tuan, ke Malaysia ini orang rumah tak ada di sini. Itu yang sangat disayangkan. Sama dengan Juraij juga lah. Tidur atas katil sendiri, bantal, itu yang dipegang. Itu yang sangat disayangkan. Mirip dengan Juraij, serupa aja ceritanya. Allahu Akbar, tabarakallah. Ini di Kalimantan, anak di Kalimantan. Hijrah sendiri saja. Ini cobaan, cabaran saja, ya kan? Kalau tak lepas daripada cabaran, tambah lagi satu, ya kan? Tak ada apa yang malu-malu. Allahu Akbar, tabarakallah. Jadi setelah perempuan ini membuat fitnah di kampung, yang menghamilinya adalah Juraij, orang kampung hancur habis-habisan tempat ibadahnya Juraij, sampai dipukul. Kemudian lahir anak tadi, lahir anak perempuan tadi. Lama lah prosesnya tuan, bukan sehari terus hamil terus bersalin. Ini cerita panjang lah, tapi kita singkat-singkat saja. Kalau tunggu macam itu sampai setahun tak habis cerita kita. Ya, lahir anak tersebut, dikatakan dengan orang kampung, inilah anak Juraij yang ahli ibadah. Dia telah berzina dengan aku sampai aku hamil dan beranak macam ini. Setelah Juraij ini, dia ingin membuktikan bahwa dirinya tidak bersalah. Orang ahli ibadah memang ada hebatnya juga lah. Kita nak ceritakan satu aja. Disinilah doa seorang ibu itu diijabah oleh Allah. Satu. Yang kedua, disinilah sayangnya orang ahli ibadah, ilmu tidak ada. Itu dia yang kita ambil. Ceritanya hanya setakat cerita saja. Jadi apa? Kata Juraij, mari bawa kemari anak yang lahir tadi, hadapkan kepadaku. Aku nak tanya dia apakah dia betul-betul anakku atau tidak. Jadi kata orang kampung, macam mana anak kecil boleh bicara? Anak masih kecil, baru lahir, bolehkah dia bicara? Boleh, kata Juraij. Biiznillah, dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala, dia panggil anak tersebut, dia angkat, dia tekan sedikit perutnya, dia tekan, betul tuh. Tiba-tiba Juraij sembahyang 2 rakaat, minta kepada Allah, ya Allah, buktikan siapa ayah seorang anak ini. Dia tekan perutnya anak tersebut, dia tanya, man abuka ya walad, siapa ayah engkau wahai anak? Anak ini menjawab, abi ra'il ghanam, ayahku seorang pengembala kambing. Baru ketahuan
bahwasanya orang yang menghamili dia seorang pengembala kambing. Saya nak ceritakan bahwasanya disinilah kurangnya orang yang ahli ibadah daripada orang yang alim kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Tuhan, patutlah Rasulullah mengatakan istibsyar, gembira, kegembiraan buat orang yang menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah pernah mengatakan dalam sebuah hadisnya bahwasanya kata Rasulullah, orang yang hadir dalam majelis ilmu walau sesaat. Rasulullah tidak mengatakan sesaat itu berapa lama, tidak. Walaupun akhir majelis sampai setengah jam, berakhir majelis 1 jam, 2 jam, 3 jam atau berapa saja, itu termasuk dalam hadis Rasulullah sesaat. Tidak perlu 1 jam, 3 jam, yang penting kita mengaji ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah, pekerjaan macam tadi lebih baik daripada kamu sembahyang sunat 1000 rakaat. Coba angkat tangan. Siapa yang mampu sembahyang sunat 1000 rakaat? Adakah yang mampu? Ustaz sendiri pun mungkin dengan badan gemuk besar macam ini penat sangat. Jadi tak boleh macam mana, ambil alternatif daripada Rasulullah SAW. Sering-sering pergi ke majlis ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semangat tahun baru hijrah kita pada hari Selasa ini membangkitkan kembali kejayaan-kejayaan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di zaman dahulu. Jangan sampai hari-hari besar kita umat Islam dicoba oleh orang yang tidak suka dengan Islam supaya dihapus sedikit demi sedikit. Ini sudah ramai tuan. Aliran-aliran yang mula melupakan umat ini dengan hari-hari besarnya, termasuk dengan hari besar Muharram. Awal Muharram ini ialah hari bulan yang bersejarah untuk umat Islam, jangan dilupakan. Sebab dengan kita memperingati, meraihkan hari ini, termasuklah kita mengingat jasa Rasulullah, termasuklah kita mengingat jasa para sahabat, termasuklah membangkitkan kembali semangat kita dalam ilmu Islam ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa kejayaan yang dicapai oleh Rasulullah dengan berhijrah. Yang pertama tuan, kita sekarang mudah mengingat kalender takwimnya orang Islam. Takwimnya orang Islam bermula daripada awal Muharram. Jadi kita ini sayang sangat, kita ini orang Islam, tapi ketika ditanya bulan-bulan Arab, bulan-bulan umat Islam tak hafal. Apa bulannya bulan Islam? Muharram Ustaz. Lepas Muharram apa? Tak tahu lagi lah Ustaz. Apa lepas itu? Bulan apa? Saya tak tahu lah. Allahu Akbar. Katanya Islam. I say Islam. Ya Allah, ya Rabb. Ditanya bulan-bulan Islam pun sayang sekali kita tidak hafal. Ini bulan umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apatah lagi tanya yang lain. Berapa anak Rasulullah? 7 Ustaz. Yang laki berapa? Perempuan berapa? Pun tidak hafal. Itu lebih-lebih lagi susah Ustaz. Ya Allah ya Rabb. Ini yang mesti kita tanamkan di mata-mata, di hati-hati umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Utamakan ilmu agama. Bukan tidak boleh ilmu dunia Tuhan, boleh, tapi utamakan sedikit ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita hidup pun di dunia, macam mana tak tahu dengan dunia? Mesti dua-duanya sama rata, tapi lebihkan ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. 12 bulan daripada bulannya orang Islam.
mesti hafal. Anak kita ajarkan hal seperti itu. Adibu auladakum bisalasi khisalin, kata Rasulullah. Didik anakmu dengan 3 hal. Hubbi nabiyikum, ajarkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Rasulullah inilah mula-mula orang yang membawa agama Islam. Nah, dengan Rasulullah inilah Islam boleh berjaya. Madinatul Munawwarah 10 tahun dibina oleh Rasulullah, boleh menjadi satu negara madani yang Islam. Bukan hanya satu badan, satu negara yang luas menjadi kedaulatan umat Islam pada saat itu. Rasulullah lah yang membawa jejak seperti itu. Ajarkan kepada anak kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita hanya mengajarkan kepada anak kita dulu, mulakan hal itu, baru anak kita ikut dengan sendirinya kepada kita. Jadi Tuhan, untuk mengajar anak mudah saja, senang saja sebenarnya. Kita yang mulakan lebih awal. Kalau nak ajak sembahyang ke masjid, nah sembahyang berjamaah, nah kita dulu mulakan sembahyang berjamaah. Nah, puasa nak kita dulu puasa. Nah, sholat nak kita dulu sembahyang. Kalau kita tidak mulakan, mana boleh anak kita akan ikut dengan kita. Ayah pun tak sembahyang, ayah pun tak puasa, ayah pun tak pergi berjamaah. Itu yang akan keluar dari mulut-mulut anak kita sendiri. Sebab apa? Kita tidak mencontohkan kebaikan buat anak kita sendiri. Hubbi nabiyikum, ajarkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rajin-rajin bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya Allah bersalawat kepada Rasulullah. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, bersalawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah tidak memerintah hambanya, dia yang mulakan dahulu mengerjakan salawat tersebut. Jadi Tuhan, saya nak bagi satu keistimewaan dan keutamaan orang yang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak sangat keutamaan, tapi saya ambil yang penting-penting supaya ada motivasi dalam diri kita rajin bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Tuhan telah mendengar atau belum, saya tidak tahulah. Saya nak kutip cerita ini dalam kitab Afdalus Shalawat, seabdal salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada seorang perempuan yang sudah tua datang kepada Sayyidina Hasan Basri. Dia datang kepada Sayyidina Hasan Basri bercerita bahwasanya dia mempunyai seorang anak perempuan telah meninggal, telah mati sudah anaknya tersebut. Jadi kata Hasan Basri, apa yang nak kau ceritakan? Kalau mati lah, mana boleh hidup lagi? Kalau hidup lagi jadi hantu doang. Ini umat Islam, ya Allah, takut dengan hantu. Hantu itu apa? Allah, iblis. Rohnya diambil orang lain, rohnya tak sampai ke langit, masuk iblis ke dalam situ, tuh yang datang gentayangan tuh, itu yang disebut dengan hantu. Jadi ayah meninggal, ibu meninggal, saudara meninggal, takut, tutup rapat rumah, kunci semua rumah. Ya Allah, takut. Kenapa takut? Orang sudah mati mana boleh hidup? Ini Tuhan, betul. Saya sering terjadi macam ini. Kadang-kadang di tempat saya sendiri pun macam itu. Tutup rapat, apatah lagi malam Jumat. Allahu Akbar. Kita ini sudah ditakut-takutkan, dimasukkan satu pemikiran bahwa malam Jumat itu malam yang sangat seram, malam yang sangat ngeri sangat. Betul ya? Yang ditayangkan dalam televisi, TV malam Jumat selalunya film-film yang macam itu, video-video yang menakutkan,
sehingga anak kita Allah